Hati nitumanyisa ngu abantu nibabaasa kubasangaho ahu twaba niturabaho aha. Embeera nikwo yaasiiba eti omu gomborora ya Rukiri omuri Ibanda bwanyima y'omwegyemure gutaine njura okuteera abantu bakareebera okutangaara. Ogu gwaraba omu mugyera gwa Kyangwahanda kandi abatuura b'omwanya ogu baashoboorora ngu gwatandika omu magingo ga shaaha nka ina z'akasheeshe. Ku naaba ndi aho banteerera esimu ngu ija oreebe ekyaba Kyangwahanda kandi abamwe abantu baaba nibarabaho nti habaho ki ngu orufunjo rwakuuka. Orufunjo rwona garukura garuteeka ahansi oruguto orukwamusya abaana bakwija aha ishomero bakuza Kanoni 2 garusharaho. Nambwenu turi aha turiyo nitureeba hati omuntu okubaasa kurenga kwambuka hanu kuza omu k'enkoko okagumizamu okaza Rukiri. Omu kuteera gwayeyerera ekisharara kyona kandi nabwe gwasharaho enguuto y'egomborora ya Rukiri erikuza Buhweju. Abantu bambarabaho gye kuhitsya saaha nka ina aho n'ekicweka ezaanzoba saaha itaano itwe twaza kugira tuti twareeba orufunzo rwasaraho oruguudo. Rwasaraho buri kimwe, enfunzo zagyenda, buri kimwe kyagyenda kwiha tuzarwa itwe titukabireebaga ebi ebintu nk'ebi. Omu kusharaho enkuuto abaaba nibaza kukora baagumaho bashobangiriirwe kandi hariho n'abaatugambira ngu amatungo gaabo gaagyenda. Mbwenu turi aha tushobeirwe titumanya oku turaayambuke, buri hantu hoona nibatugira ngu titwine oku turaagyende. Nyine abashaho bagyenzi bangye nka bashatu aha. Nimanya obu eki eki nikibaasibwa, ningira World Bank niyo ekuza kukikora na gavumenti ya Uganda nebaasa obutakibebaasiza. Naninsaba abebembezi barahuke bareebe ebintu by'abantu byacwekyerera n'emisiri yoona yagyenda. Haahikaho abeebembezi hamwe n'ab'ekitongore kya UNRA beitu haaba hataine eki barikubaasa kukora. But now we cannot assess how the condition is because the water is still covering the whole road and still flowing. So once it reduces, we shall come and assess and have an intervention. Naaruga Rubindi etawuni naasiga yoona yaagyenzire, amaju goona gashwekirwe amaizi omuri Rubindi ahabw'okuba nabo bakombeka omu bisharara. So naitwe ebisharara tubihingire twabimaraho. Faamu zaataaha omu bisharara, nikyo orikureeba enyamaishwa ziriyo nizitwarwa amaizi ahabw'okuba turi omu mihanda yonyini ey'ebisharara. Ahi twaza kurugira omu mwanya ogu, omwegyemure na hati gwaba gukiriho. Gashakwa Timothy Mushabe.